Dobre, takže 2v2, zdravíme všetkých. Tu Vandy a Frosty. Frosty a Vandy. Stay a Vandy. Frosty a Vandy. Army of the USA. Pil si? Pil jsem? No dobre, daj ready už konečne, Dobre. prosím ťa, lebo teraz uvidíte, ako americká armáda ide zase rozbiť celú nemeckú armádu, Rusku, alebo hoci čo príde, je dosť možné, že prehráme. A nebo možná vyhrajeme. Ale jsem Počuli ste, že vyhráme. Dobre, v minulom videu sme prehrali proti prekliatým Rusom. Čert, len celú matičku Rus. A ich špagín a ich psej matere, proti týmto sme už hrali, dostali sme nášup. Problém je, že proti těm, co jsme hráli proti těm Rusům, jsme hráli ještě jednou. Samozřejmě jsme prohrali ještě jednou, ale to už... Ale veľmi tesne, iba 70-90. Ano. A poznámka. Ťažký ničiteľ tankov versus ľahký tank rovná sa zničený ťažký ničiteľ tankov. A ne Japanese versus USA, USA are noobs. Engage. Já vím. Dobre, Ja to nechápu. ľudia, my hráme, dobre, ja si dám, dobre, kde ideš, Frosty? Ej, to záleží na spavnu. Dobre, tak ja idem na stred rovno. Ej, tuhle mapu už jsme hráli. A taky proti Japoncům. Holy crap. Dobre, tak ja si Ej, beriem já tieto, jsem zase nalevo. Takže... berem si tieto prvé 2 body. A toto sme hrali proti tým Japanese. Japanese, no. Proti tým japonským sráčům. Ne, za to nemůžeš. Šikmo očka jsou tak silné. No, joke. Šikmo očky hráči sú nubovia, trápni, Náhodou takový homosexuáli. japonský multitasking nebo korejský. Ty, To si neviděl? Bohušu. Ale tohle nejsou Číňani, no. Pravda, jen hraju za čínský národ. A proti komu ideme? Zase proti Japoncom? Uvidíš, to bude nášup hneď. Že to berem ofenzívne. Jo, ber to ofenzivně. Teda pozitívne. Tak ofenzivně i pozitivně to můžeš brát, mě to úplně jedno. Áno. Ale vím jedno jistě, Áno. že mají motorku. Ja neviem, on už tak kde útočí, aha, na tvojej strane a na tvojej strane zase klasika z tej Firsty má veľké straty. Nemám velké straty. Nuben gay. Ej, A to teraz se mi ne... čo sa ti nelíbi? Já si vezmu tu motorku. Ale Ja ich motorku môžeš použiť, ona má dobrý guláš, teda gulomet, teda Guláš. Teda Ej. motorko. Ty vole, oni tu na mňa už ťažko útočia, to sú teploši. Ej, oni mi tam budou chtít hodit granát. I tebe? Jo, samozřejmě. Hej, je mrtvý. Kto je mŕtvý? Ty ne. Ja ne? Tak to jo už, bohoušku. Já Ty to vole, vidím už na tak, mňa že zautočila Royal Chinese Army. fucking Japanese. Fucking Japanese. Jak to povedal z tej prdy. Víte, co dělají Židi za komínem? To raději neřeknu. Ne, nečekaj na rodiče. Oh, Charge! Charge a la Japanese a ten hajzlík tam na mě čaká s plnou silou. si je to rozmístím takticko-operačně. Oni se mě snaží obejít. Aj teba. To není hezké. To není hezké, bohoušku. Bohumile. Sakra, tančík hneď. Tebe? Aj u teba. Tank celkovo. Mně? Na teba ide tank, hej. A proč na mě? No lebo na teba všetko vždy rado chodí. A já za to můžu... No môžeš. Niekto za to môže. A ak to nie sú oni... Ej, tak on ty se za ke to mně přibližuje. přibližuje. Ale ten typek tam nemá granát, takže... mě to je trošku A tento ničí. teplož má granát a už mi to tam hodil na moju Ej, vynikajúcu skvadru.
Se musím stáhnout. A tady im nepomôže už ani teta Kajšmentke. Alebo teta Kožmeker. Kožmeker. Do prčic. Moja útočná skvadra zomrela. Musím tam povolať. Rozmýšľam, či si počkam na Greyhound, alebo... Frosty má očividne veľmi krásny jazyk. Je to náš milovaný Frosty, s všemi obľúbenej. Delám si prdelník, nemá ho nik rád. Kto te má rád, chlapečku? Moje matka. Proč klameš? Tak ne, no. Kráso, nenávidím prekliatý flak. Úplne by som ho zabil. Kde je už Greyhound? Greyhound? No nie, on tam má zase 20 mm tú somarinu. Somarinu? Ja by som ho zabil, ale nemám na to srdce, aby som ho ublížil takému dieťaťu. A bodaj by mu to spadlo a my vyhrali. Dúfam, že jo. Á, sakra. Ale všichni sme v to verili a nádejne čo robili. Japonská armáda. Japonská armáda zase a raz chcipne. Doufám. No nie, veď počkaj, už mi príde Greyhound a ja mu to tam hneď do toho flaku musím vysoliť. Hýčkom poriadnym. Dobre, mám Greyhound. Ja si tu musím udělat nejaký pořádny zákup. Nie, veď oni mi dobí... Ja to môžem nasrať! Ty kokos, tam boli 3 skvadry! Nemalo to čo ničiť, samozrejme, pokiaľ nerátame. On se mě snažil obejít. Aha, môžeš. Do zadku mi chtěl zajít. To se nedělá. Ty vole, veď, keď to majú dostreliť, ty kokos. S tým fláčkem, čo tam po mne strieľaš. To je type. Ty čušuš. Ja vím. OMG, nenávidím túto prekliatú hru a prekliatých Japoncov s tým ich typom. To není ani dielo, to je proste iba typ. Čo to tu, ty vole, ja chcem už krokodíl, nech to môžem páliť všetko. Ja vím. Japonci se dobře pečou. No. Japonská kachna. Japonská kachna na Vavřínech. Ale hlavne, že som to mal krásne zapevnené. Vaříme s Tomio Okamorou. Nebo varíme Tomiho Okamuru. Taky možno. A už to nebudete zaberať, vy hovada, škaredé. Ty kokos, nasral si s tým typom, zasraným. Kde je ten Pečené kokos? kuře, které může... Ja to nepochopím, ty vole, veď, ale ako mi mohol ten Greyhound rozbiť? 20 mm Ale fláčkom. bacha na to, když si koupíte kebab, tak podporujete islamský stát. Ty... Takže... Bože, prečo? Kto vymyslel ten type? Type. Veď ten type, ty kokos, veď to Type. úplne retardovaná zbraň. So much fucking OP. A tomu nič nerobí, žiadny tank tomu nič nerobí. Joj, do prdele, už chcem Čofího, alebo Stuarta, Stuart je celkom fajn. A do prdele. A ty už tam začni útočiť, alebo dačo rob, povolaj si dela, lebo mňa už to tu nebaví, lebo tu furt... Já jsem si povolal tank a domů zničit ten tank, co tam má. Máš tam... ty kokos, ja chcem Čofího, taký pekný Čofí, ale povolám si taký škaredý Stuart. Hull Destroyer. U tebe? Hej, jeho. Veď preto. A teraz mu zničím. Hej, já bych se i divil, kdyby mě. Spíš bych se nedivil. No ale oni majú furt ten zahonďaný stred, ty vole. Zajeban. Hej, já tam nechci jet jenom s tankem. To nedopadne dobře. Hej, ta Assault Infantry se nechová jako Assault Infantry. Ale ako spíš noobs and gays. Jo, krásne som mu to zničil. Dúfam, že si so ty vychutnal, ty japonský žabožrút. Jak může být Japonec žabožrút? Lebo môže. To je pravda. Hej, oni tam mají ten posraný type. A však ty máš tank, ty vole, tak to skús. Alebo Maxon, kámo, my použijeme Maxon. No, to je lepší. To je lepší. Kurva. Mají tam tank. Zastav, Mare, zastav. Waiting for server, to sa mi nepáči. Tež ne. Ti ešte píše Waiting for server? Áno, Waiting for server. Zase. Stay frosty, really?
A furt mi nabíjí. Dobre, veď netrvalo to. Jo, destroj. Ty vole, waiting for server. Dobre. Dobre. Veď motorkár škaredý, on už tam má. Zase Zanzibar connection. Ne, nemáme Zanzibar. Connection. Až takú veľkú určite nie. Co to je? 47 mm. Co si děláte prdel? Tebe vybuchol ten dodávam, jeden jediný. Tam je type. Zanzibarista? Type, tam je type. Tyko. Hej, Sherman se znamená. Zkus to tam dobít nějak. Čo mám dobiť? Jo, oni přesunuli ten type skoro. O, pochopíš to. Heavy Ategan. Really? Seriously? Seriously? Seriously. Ovesná kaše forever. Ovesná kaše. Ale už tiše bude. Bohužel. Tyše. Ja byť Bora. Sherman. Já bych si zaval něco lepšího. Třeba M5 AT. To není lepší jak Sherman. Jo, krokodil. Ja Konečně nějaký... som si dal M1 Ategan. To nech tam má na tie ich tanky škaredé a krokodilom ideme vykúriť stred? Jo, vykuříme střed. Ale nejdřív se si zbavit toho skurveného type. Jinak se to nedá nazvat. Ty vole, zabite to! Ty vole, Heavy MG, lahnite si je, nestrieľajte, máte zákaz sa hýbať vôbec. Prisahám, každú zbraň, ktorú budem mať, použijem na zničenie hnusného Heavy MG. Prekliaté Heavy MG. Normálne by som ho šiel aj vykúriť, ale... Myslím vykúriť ako... spáliť do jedného slabého kusu. LOL, krokodil už účinkuje. Tak čo Zanzibar, ako sa ti páči krokodil tank? Nie veľmi. Zamlouvá sa ti? Nie taký. Jenže mi ten skurvysyn zničil pásy, takže... Jak se to nedá nazvat. A sakra, tam je ten Heavy Ategan. Ja iba musím vypáliť jednu vec. Ja šetřím na něco. Haha, dingol si ma, ty prasa nechutné. A moja M1 Ategana vykúrila každého pásovca v tejto hre. Každá jedna... Do pytle. Každého Korejce. Každého šikmočka. LOL. Ček stačí udržet jen ty body. Ale my chceme víc samozřejmě, takže... No, hodlám ísť dneska na výhru výnimočne. Na výhru. Zanzibarčania, tešte sa. Musím zničiť ten pak. Takú tú hovadinu. Pak. Nie, no veď vieš čo myslím. Type. Dobre, type je už v type. Type už není. Motorko, kde je motorka? Motorka. Už ne je. Turet! S čím? Cúvaj, fešák, ja ťa mám strašne rád, ja nechcem, aby si zomrel. Si príliš mladý a pekný a Mengan ti zničili. A ty čo robíš tam? No konečne. Dobre, to ešte môžem zachrániť. Jediné. Veď poďme Zanzibar. Do prdele. Jo, tomu zničím, ak je to taký lucky tank. Nezničím, lebo on to zničil mne. Holy shit, motherfucker. A to je self-proper. Darity. Self-proper gun. A neviem mu ho zničiť. On mi zničil ten hul, že ma trafil raz? Vážne? Vážne. To je... Mám jumbo. To je ploš. Ale choď
Co to bylo? Co? Ja neviem, lebo tu po mne dáky imbecil. Ježiš, ale to, že mám main gun zničený, neznamená, že mám hádam zničený celý tank. Ty kokos, veď už sa spamätaj. Aha, dúfam, myslíš, že mu to padne úplne už? To doufám. Ja v to doufám taky. My jsme tak dobří lidé. Až do bžily. Kurva, turet. Som na tom stejne, ale Tak. Počkaj, veď ja si tam... Už mi prišli do toho Ateganu. Auty. A dúfam, Já že... už si povolávám to Jumbo. Jumbo? Jumbo. A jak sa ti to ľúbi, smrade? Otoč sa krásne, ideš na popravu. A ještě Airborne. Aký som spevák, Frosťák? Já vím, ty jsi výjimečný zpěvák. Superstars. Kým nie som Forrest Gump, ale chcel bych som byť Forrest... Do pikle, idú tu a ja tam nemám ten tank, ktorý ich tu tam tak krásne čmudil. Do rýchly. Teraz ich budem musieť vyčistiť znovu ručne, stručne. Ručně stručný. Ty ma nechytaj za slovo. Zanzibarčan. Nedelám si srandu, Frosty je dobrý chlap. Dobrá žena. Rychle vystup. Víš, jak vystupí? Tak, že Všichni pochcípají. tak jedine vystupí, no. Ale aspoň vím, kde jsou a vím, kde to mám solit. Počkaj, rýchlo kryjudáka do tanku musí vojsť. Zanzibar, hnusný, škaredý. Ja sa ti pomstím. Zase na mňa útočia celkom ťažko, heavy, hard. Teda hard and heavy. Hard and heavy. Veď, dobré. Ale chcel by som... A ten Maxon si idem povolať. Tunak sa zíde. Maxon je dobrá zbraň. Jo, Maxon je dobrý. Si ho povolám. Díky. Ja už mám Maxna. Ale potrebujem ho skôr mať trošku, aby som mohol tam vykúriť všetky tie šikmóke v opice. Na tom strede. Už si zničí ten Jumbo. Jako snažit se může. Toto je epická bitka, nebudaj sa, schyluje možno aj k výhre a jo, sem ticho, abych to nezakršik. A tu je mortár. Chceš vidieť, Henry, ako sa ničí mortár jumbem? Chceš? Ty máš tiež Jumbo? Nemám Jumbo, Jumbo je príliš drahé, čo si chorý. Ja mám Jumbo. Ešte mám tak ja jedine Roka. Ale sice bych byl rád za Super Pershing. Za Super Pershing by som bol rád ja, ty, ona. Ono. Ale už ma to prestáva baviť, majú tam half tráček, Mě by stačil, no, stačil by mi. Kto by ťa strašil v noci? Nevím, třeba tvojho. Nebo tvůj bratr. Tvůj bratr. To tady nemusíme vytahovať, dobre? To mi trošku vadí. Já vím, ale toho bych se bál. Jim to představa. Sakra, mne došiel plameň. Jaj? Někdo to střílel. S něčím těžším. Já jestli se netrefil, to bude asi můj konec. Nebude. Jaj, budova nemôže viackrát ako raz vyhorieť? Ne. To sú snad také americké. Oni si mi... Proč se nemůžu trefit? To ja nevím, Bob. To je horší jak na hajzle. Sa doma netriafaš? Ne, trefím. Lidičky, teď ste počuli novinu. Frosty má problém za záchodom. Je to chudáček. Oni. Maličkej chudáček. No co, povolám si ještě na Jumbo. Já si ho opravím. Oh my god, musím tam furt oheň pliaskať po vás. Koho to má furt baviť po vás oheň pliaskať? Ježíš, to dělo tam, oni se mi snaží zničit to Jumbo úplně, aby se nedalo. I tebe?
Jo. Ty nemáš jumbo. To je jedno. Môže mať. No. Jo, krásny zásah. Toto si dáme spomalenia možno dvakrát. Ak budem lenivý, tak ani raz je mi ľúto, sorry. Tak nebudem klamať divákom. Alebo diviakom. Diviakom. Ne, diváci nemohou je urážet. Či nacistická žrudo. On si to dílo usunul, hajzel. Hajzel. A Mortar ma tu straší, musím už zase dať čo ťažšie povolať. Ja si počkám na další jumbo. Tak ok. Jumbo jet. Jumbo jet. A veď tebe jedno jumbo pokazili, ne? Jo, ale chci ještě raz. Ještě raz. A radšej si znič ten minomet, ktorý ti tam obstrel. Ahoj, by to máš a Teganu ťažko. Ja vím. Oni mi potom jdou. No a ja bych ti potom žil, keby som mohol. Hej, oni tam mají minomet. To všechno už víme. Už můžu mít easy 8, ale já si počkám na to jumbo prostě. Abych jim ukázal, že jsem prostě Ja by som, mám 621 bodov. Ani tu Ategana už tam dost tak nemají. Ty vole, vypadni už, lebo ti zabijem takoho. Hej, víš co jsem zjistil v jméno VAR? Že nejvíc prostě trpí krávy. Prestaň, lebo nás zažalujú za týranie zvierat. To chceš? O to ti Vidíš, ty krávy tady utíkají, vidíš ten krávy. A když zabiješ kravu, tak ti napíše. tak bude o jednu kravu míň. To si pamatuj. Ty nacistická zrúdo, nemáš srdce. Ne, nemám. Hajzlík, opravil si to. Jej, On si tam opravil ten self-proper gun. Ty kokos, na mňa vybehli 2 tanky. Čo mám robiť? A to jsou jaké tanky? Ja neviem. To jsou ty sračské. No, je to možné. Ty dělá 0, prd. Dělá 0, prd. Jo. A máš pravdu, je to light tank. OK, Další OK. jumbo. Takže jumbo bude kryt jumbo, takže Pozrite, aký je z neho král, že? Další jumbo. Som sa predaný Nigabite. Takže ještě krokodil. A jdeme na ten střed to vypálit. Ďalší hul som zničil, to je ale smola bohu milé. Jej. Ja by som chcel... Ale však som ho zničil. Rest in peace, cow. Rest in peace, cow. Ty nube. Ale Ako pozerám, ide tam ďalší jumbo tam kráča. Kde, WTF, ja mám celú jednotku vystrielanú. Jen čekám na ten den, kdy najdu to nedělo. No ja ti môžem povedať, že mňa práve dobili. Na bode jednom dôležitom. Lebo tam nemám žiaden tank a asi tam budem musieť poslať Heavy Maxon. Maxon je good. Maxon vyrieši každý problém v domácnosti, aj ten, ktorý nemáš. Ja viem, to je. So much fucking OP. Neviem. No dobre, a Japonci mi to teraz už úprimne zabrali, takže... Čo, motherfuckers! Jo, teď jsem se trefil. Ježíš, proč mi střílí po tom jumbu? A proč? Vždyť nemusí, bohužku. Však já jsem nic neudělal. Ježíš, zase. Tomu říkají heavy AT. No, to jumbo se ani neumí trefit prostě. Ja mám krokodýla a to sa umí trafiť. Dal bych ti 50 korun, nebo nic. Ej, jestli se ten jumbo trefí. Tak. Tak normálně. Já nevím co prostě. Jo, trefil se. Ale ďalším je vlastne dobrý ten jumbo, že má lepšie pancierovanie, nie? No. Hovno, traky dole. A teraz ti ho zničia. Ne. A toto je tá mína. Ne. A tak nič. Prej, to je ta OP mina japonská. Je to ona, ale ju bola moc ďaleko. Ej, já mám taky pocit, že
víc nebezpečnější jsou Toto asijské bude... hračky. Bye bye, stupid Japs. Japs, stupid Japs. Užívaj si to, keď máš 94 bodov a oni. Počúvaj, aj sa idem vydať na poslednú túru s Čefim. A dobre, túra končí. Asi A ťažký tank destroyer, s ktorým mi sundal krokodíla. Skúsim ho zapáliť. Main Možno... Garden. To je tupec, A teď škaredý. se otočil ještě zadkem. A pozeraj, APCR-ko a zničí mu tank. Hold damage, hold damage. Bolo to zase, sa mi niečo podarilo zničiť. Hold damage, hold damage. Jako jo, stačí. Jak jsme to slyšeli, no. Krásne spívam. A takto sa ničí. Jo, takhle se vyhrává. A dostávam ďalší achievement. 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 Tak achievement. Ježiš, tak to by Tak to by, asi... to asi by bylo všechno teďkom. Tak zatím. Čusák, hnusák, čusák, busák, kde je tá F9?